Моаршал да шуга, мехкахой. Литературни ГӀалгӀайче эфире. Тахан «Соси» яха дувцар дешаргда аз шоана. Вайна ма харра, моллагӀа йолча заман ший куц-сибат да, ший кӀоаргал я, ший хозал я. Ха-зама аьле вай гаьна доаккхе а, укх тайпара хӀамаш хинна дукха а яц, вайна дицлу зама яц. Цхьабакъда, хӀаьта а, боккъала а вайца хиннадарий хьогӀ цу тайпара хӀамаш аьле, дага ма ух вайна. Дагадехача а цхьаьнараш лоӀам болаш да, вожаш, низткъало дар-кх из хӀама аьле, уйла тӀайохийташ да. Долчча тахан а цу хӀаман уйла ергья вай. Кхелата малх низткъа лоамий довкъех хьагучабаьннабар. Ше низаг кхачанза хилара тарра фела яр цун йӀовхал. Тхир сацачча дисадар акхача зизай долгаш. Бийса баьде хилар ца ловш, зизаш дийлхача мо хетталар Сосена бегашха. Хьайла, даьна акхарна мукъал цхьацца хӀама, вайна царна синош меттаза хете, аьлар цо ший дагахьа. ДӀагаьна мел вола бес-бесара кӀувс хинна, еррига аре хьалаьца лепаш дар зизаш. Шера баламаш а, эза гӀаьххьа дегӀ долаш, хоза этта зӀамига саг вар Соси ше. ХӀаьта кастлуш арме ваха везаш вар. Цунна-м боккха лоӀам, хоза хетар дар цига вахар. Цхьабакъда, военкоматера каьхат дечахьа, Сосен наьна Тамаре-м чу са дацар. Иштта хул цаӀ мара доаца бер даза, вӀалла цунцара бочал ца йовш. ХӀара шера договорах ихар цун да Идрис. Дикка боахам тоабар Тамарена. Леладе ахча дитар. Цхьабакъда тӀеххьара балха вода аьнна араваьлчахьа, кхы цӀенах кхетаза вар из, дикка ха яьлар. Тамарес кхухьийта каьхаташ кӀорддича мо, юххера а жоп дера цунгара. Укхаза ваха лаьрхӀа ва со. Са сагот ма де, дезар хьалдайтаргда хьона, аьнна. Цу дешах чӀоагӀа эхь хетар Тамарена даь-цӀенах а, маьрцӀех а. Согара фу ийшад хьогӀ цун, моттар къонача кхалсага? Ший сиха ка еттар, фу доакъазал я шийга кхаьчар ца ховш. СибрегӀа вахача Идриса тӀехьа вахар цун воккхагӀа вола воша Мухажар. Цхьа бутт гаргга ха яьккхар цо цига, Идрис цӀенах тоха лаьрхӀа къахьегаш. ВаллахӀи, шийна дага мел доацар дийцар, воша цӀавоавалар яха дош хадданза дагалаттача цо. Ӏа мел яхачоа тӀехьа да тхо, аьлча а хӀама хиланзар. Идрис Сибренгахьа лоӀам болаш хилар. Цун вахар-лелар бӀаргадайнача Мухажара чӀоагӀа тамаш йир. ДегӀасте из цӀагӀарах а, ший дезалашта хьалтаро Ӏалашъе цун вӀаштӀехьадаларах а. Ше цӀакхаьчача, ший даьга лаханга ше бихьача наькъах латкъам бир Мухажара. Воша татта несий даь-цӀенга хоам бе вахар. Массаза мо хоза тӀаийцар уж захалаш, Жамал деза, ма деза. Хьалха мо дикача кхаанца вагӀац со шо долча, са боча захалаш, аьнна, вийлхар воккха саг. Вожаш беха хьийзар. ЯӀ, лахан, фу хиннад цига? — хаьттар бесара ваьннача Жамалдас. Ше варг лавий, саг къайлаваьнна хӀама деце сатоха деза, тӀаккха а де хӀама дац, Даьла кхеле верза везаш ва дийна мел вар. Мади цхьаккха узам боацаш, хьаьша кхаба истол кийчдеш йоаллар. Бакъда са аьккха ухар саммо ший йоӀ езача наьна. Саг кхалха хӀама дац, кхалха валаре бакъ хӀама вар, е никъ бахьа шун наӀарга со ца вайташ, аьлар цо, бӀаргех йовлакх хьекхаш. АстагӀфируллахӀ, иккхар Жамалдага. Дера хьагучох бегаш бац Ӏа бераш. Фу бегаш ва, Жамалда? Дера бегаш беха гӀад ма дац хьона са. ГӀад дайна базаре тахан са ер. Мадегахьа дӀахьажар Жамалда. Вукхун ка эгар. Цо кулг дӀа мел тохаш йолча пхьегӀах заргӀа лелхар. Лахан, тхогара доастамал цӀаккха йолча хана гонза ва хьо. Фу хиннад цига? Корта хьаллаьца вагӀар воша, ма даггара из эгабеш, юкъ-юкъе лелхар цунга. Тамаре еха шо долча наӀарга ухаш, аз шоашка дийцар дагадоагӀий шоана, аьлар Лахана Ехере. Дера доагӀа, дика-м, аьлар Жамалдас. Цу деша тӀара ваьнна хьогара тхона гучадаьнна хӀама а ма дац таханарча дийнахьа. Боккъал ях Ӏа? — хаьттар Лахана захалга. Дера ях. Мицха Заритара хьогара а, хьа цӀенгара а эсала хӀама гуча ма даьннадац сона. ХӀанз ховргда хьона, воше, со хьога мел харц лийннав, цхьа дош бакъ-м даьр хиннадац хьона са. Мишта? — хаьттар Жамалдас. Воккхача сага кӀай юхь цхьатарра цӀеча тӀадамех хьалйизар. Маде бӀаргех хий даьлар. Цхьа дош бакъ дац са, Жамалда, аьлар цо, кхы а чӀоагӀагӀа оаз еш. Из вай найц цӀа ца ахарах дегабуам беш яр со, аьлар Маде Ехера. ЦӀенгахьа ластара тӀера вацар из. ТӀехьагӀо мара ше хоавалийтанзар са воӀо. Дера лийннав шпион ше мо. Мухажиро яхачох, шийга отташ кхоъ дезалхо волаш вахаш ва-кх шун найц. Валла, Тамаре йига дагалехь, Ӏобилла бӀу ба из. Цо ма дарра сога хьааьннадаларе, шоана е тийша болх бергбацар аз. ВаллахӀи, аз мора бергбацар. Дунен со меттара яьнна чухарцарах. Юха а вийлхар Лахан. ХӀанз вай фуннагӀа, моллагӀа дой, бала пайда бац цунах, Лахан. Хьай дог ма эттаде, тхона мо хьона из хала долга хов сона. Бераш долаш денз хьа вӀаший довзаш ма дий вай, аьлар Жамалдас. Тахан шоана хьалхашка юхьӀаьржа ва со, дера ва. Сенца айса шо къинтӀера доахаргда ма хац. Да а дий са кара цу тайпара хӀама. Жамалда а, Маде а йистхиланзар. Из кхы а чӀоагӀа ӀотӀакхар Лахана. Бух дувлаш мо хьоцар тӀадеттар цун юхьмаршта. ЦӀа хьалъайнзар цо уж. Шо тешадий мича хов сона, аьлар цо, ший боацаш мо корта оагабаь. Сай нана айса дӀаеллача дийнахьа денз хьа наха хоалуш бӀаргех хий даьнна вац со. ЮхьӀаьржа, юхьӀаьржа. Дера цу сай несийна духьал ца вохалуш висав со. Сосий хьаста хьашт долаш, цар коа дӀачухьежае цӀавоагӀа со. Иштта да-кх са гӀулакх. Да ирча хӀама да, кхы ирчех хила йиш йоацаш. Безамо кегавеш нийслу, саг езалуш нийслу, бакъда ше даьчун бехктокхаме хила веза-кх саг. МаӀа саг хӀаьта. Ер хинна баьнна болх ба, дезал болаш ва со, цо аьлча, топаш тоха суд ергьяр цун дази нанази. Жамалдас хьаьтӀара хьацар дӀадаьккхар. Из да-кх аз дувцар, саг хила веза-кх Сибрех Ӏохайна лечкъа цӀи лечкъаш. Валар ма дий къонахчоа иштта хилар. Хиннар хинна даьнна дале, шаккхе сесаг цхьатарра лелае еза, цхьатарра боча. Из дӀадаьннад, аьлар цӀимхаро Жамалдас. Из дӀадаьннад. ДӀахо фуд, Лахан? Цу наьнеи виӀий баха, лела ма безий, дӀахо йодача хана. Фуд хьа дӀахора дагалаттар? Сона сайна сай йоӀ цӀагӀа хилча бакъахьа хет, аьлар Жамалдас. Говраш хахкал долча цӀеношка фу деш ягӀаргья из цхьаь? Хьалха мар цӀавоагӀарг ма вий яхаш, цхьацца дага хинна ма хургдий цун? ХӀаьта хӀанз? Хадданза саготделга мара цун хила дега гӀозале яц, воша. Цу минуте хӀама кхалба бийхар уж Маде. ВаллахӀи, хӀама хиланза долаш мо ший са чӀоагӀдаьдар кхалсаго. Цхьа моллагӀа йола кхалсаг хинналаре, тхьовра хьа чугӀерташ хургьяр Маде захала. Дега чу мел гӀоддоацар аргдар, Ӏоттараш ергьяр, сардамаш доахаргдар, Жамалде цӀен кӀалха доагӀаш отташ дацар цу тайпара хӀамаш. Саг духьалвалийташ е, тӀехвалийташ е оамал яцар цун. Вай ший сесага а могийтаргдацар, лертӀара яьнна из хьийзача. Иштта Ӏомаяьяр цо ший цаӀ мара йоаца йоӀ Тамаре. Адамаш цецдоахаш, хоза Ӏалашо яь, накъаяьккхар цар шоай йоӀ. Кхалсага кулгашта хьаде мел ховш дар Ӏомадаьяр, цхьа мара йоацаш боча хиннаяле а, цӀен-нана яхача хьисапа хийра ца йоаккхаш, ше кхеярга хьежжа сапаргӀата яр цун фусам. Тамарена кийчдаьча аганга хьажа ихар дукха нах. Гаргараш, вешта бовзараш, безараш, агаца мел хинна портал кулгаца ягаяр. Кхыметтел кога ювхар тӀехьа. Ший селларча хозача агача уллув ховш мо бӀарг мел вайначунга вела-велаш уллар зӀамига Соси. Селлара зӀамига воллашехь, цун беррига кортилг дошоча бесара мосилга гӀозарех хьалбизабар. БӀаргаш ший наьна дарж мо изумрудий бес баьццарий. Дийза ахкаргаш мо йолча басилгех ятт йоаллаш мо кӀоаглаш лелхар. Кулгаш тӀехьа гӀо гӀохкарашкара хьалдахийтар даь-дас. Кхы гӀод теха вацар, аьлар цо, кӀаьнкий кулгех барташ доахаш. Долче Сосе массаза а хьалкъугулкхар уж, хьалваккха со укх чура яхача хьисапе. Тамари маьре яха шу доллашехьа ший йиӀий воӀа лаьрхӀа совгӀата доккха лаьтта далар Жамалдас. ХӀаьта цар доалахьа мел дар цар ма дарий. ОагӀув воацаш, Идриса ваха а, лела а хайна даларе, моттар устадаьнна. Цу минуте лаха еррига уйла Жамалдас тӀеххьара бергболча хоадама тӀайийрзаяр. ЧӀоагӀа кхерар воккха саг, виӀий цӀа даьсса дисар. Нус цӀаяхар, виӀий воӀ шийна хийра валар. Жамалда, са бехк ба ер, са воӀ. Аз кхеваь са воӀ ва тахан вайна халахетар тӀаденар. Ер дуне даьха доаккхаш, хьона бехке ва со. Дала къахетам баь, хьо къинтӀера варгвола ди доагӀалда са вахаре. ХӀаьта а хьога цхьа дехар дар са, нагахь Ӏа пурам лойя. Жамал цу юкъа хоаллаш къавеннавар аьлча, саг цецваргвоацаш яр цун юхьмараш. НизагӀа узача мо Ӏа яхъеннаяр уж, хобораш кӀоаргденнадар, оаз хаьлла яр унахчун. Цхьа кира дацар-кх Тамаре вахар-лелар хьоахадича, доккхалца, из-м дика йоаллар ше яхача дас яьха. Ший йиша Лиза яр цунга Тамари мишта йоалл яхаш хаттараш даьр. ХӀанз-м цаӀ ховш дарий хьогӀ, Лизай хаттараш меттар Жамалдина. Цецваьлар из, ше цу тайпара дегабуам цӀаккха йолча хана ца барах. Лаха дехар фуд хьогӀ аьннача уйлано меттавоалавир воккха саг. Фу дехар дар хьа, лаха? — хаьттар цо, захала дӀатӀавийрза. Вож ма даггара кулгаш тӀакӀалтӀара доахаш вар, ка етташ мо сих-сиха са а доахаш. Мади саьнча латтар, ший киса дохка сулхьаш доахаш. Хетаргахьа, цу юкъа Даьлага из кхайка ецаре, эккха мегар наьна миска дог. Жамалда, шортта йистхилар лаха. Хьо сиха ца лоре, бакъахьа хетар сона. Сенна сиха? — хаьттар Жамалдас, цхьа тамашийна бӀаргаш хьажкъе доахаш. Тамари цӀа йоалаяра ях аз, боккъал сиха ма ле дукха ваха. Уж миччахьа бале а, боахам цар ба. Боахам кхаьча из латтаре, аьлар Жамалдас. Тахан лардайола дӀаволалургвар со царна. Со кӀезига хинна моттиг бӀаргаяйний хьона? Е цу боахамах тийша ва со? Из дац аз дувцар. Сиха ма ле, тӀаккха фуд лаха, фуд из, аьлар Жамалдас, гӀанда тӀара айлуш. Тамаре дага фуд хьажа вай, дийхар лаха, Жамалдагахьа меттел Мадегахьа дӀа а верзаш. Жамалда а дӀахьажар Мадегахьа. Цхьан низ болча къахетамо дог кӀаьддар цун цу юкъа. Дика да, Тамари раьза йоацаш, из муш теха, низагӀа цӀенгахьа ерзе лаьрхӀа ма вац со. Дера вац. Кхы акха саг вац со. Оаш оаха а дог доаттача, хьангара йӀовхал еха гӀоргья из. Дега хул човш фий ца ховш е, цун лазар мел даьр да ца ховш е вац со къонах. ДӀатӀахьежача гӀожа а къизо, хьона хете. Къизал хьоца вӀалла хиннаяц, аьлар гӀадвахача Лахана. Сона хьалха гуш ма вий хьо. Вешта хилча аз Ӏа мел яхача хӀамах дув ма буъ хьона, хьона аз цхьаккха дехар ма дергдацар. Шоайла йисте ма дахий шо, гӀаж кхоссал мара юкъе юкъ йоацаш. ТӀаккха цӀагӀа йолаш, шо долча йолаш, йоккха башхо ма йий, маӀа бер ма дий цун карардар, аьнна, уйла яр са ер. Дика да. Согара дош да хьона, аьлар Жамалдас. Тамарега ца хоатташ, аз цхьаккха а хоадам бергба ца хилар. ВоӀ цун хилар керте а оттадаь. Сий ма дожалда из долчун. Хьай дикало, къонахчал хиларо а, Дала цхьаккха долча вонаша эша ма волва хьо, Жамалда, аьнна, чувахар Лахан. ТӀехьагӀо ший нус, виӀий воӀ шоай цӀеношка баха Ӏийча кхетар цо, Жамалдас ший дош дизза лорадаьлга. Аз бийцараш мо оапаш хиланзар. Дош, дош долча дисар Жамалде, аьлар цо ший сесагага. ХӀаьта таханарча денга вай юхадирзача, Суси баьца комараши акхзазаши бе доахкаш чукхаьчача, Тамаре дизза шу оттадаь вагӀаш Лахан нийсвелар цун. Белгга чӀоагӀа гӀадвахар Суси, даь-да бӀаргавайча. Ий, дади, вӀалла дагадацар сона тахан хьо вайцига хургма вий, аьнна, иккхар цунга, ший басилгашта дохка кӀоагилгаш деладеш. Даь-да хьалгӀаттар Суси чуваьлча. Цун хозалагӀа, дикалагӀа доаккхал дора Лахана. Дера ер са воӀал дикагӀа ма хургва, оалар цо ший дагахьа. Дади, дукха вахаргма хет, сона чӀоагӀа тоам хетац, боккъала Ӏоха, аьлар цо, даь-да мара вехкаш. Воша Ӏохайра. ХӀаьта цу минуте шага яьккха цӀена йилла баьца комараш истола тӀа яхар Тамаре. Дади, яал, белгга укх шера дика эттай баьца комараш. Аз шекарца тоаяь Ӏан замалахь яа дӀаоттаяьй вайна ераш. Лахан маьлхаро велавелар. Даьра эгга. Хьа бехка-м хӀама талхаргма дацар. Из-м дика ма ховра сона. Тамаре эхь хеташ оагӀор йирзар. Дади, дика адам дар ер са нана, аьлар Суси, цхьа хӀама да-кх ер толхаеш. Ше вахачара ур иккхар Лахан. Да хьа корта бахалба. Укх лаьттан букъ дац хьа наьнал дикагӀа адам. Сона кхы ма хазийталахь цу тайпара къамаьл. Фуд ер толхаяр? Вайна ГӀаьтий-наькъан тара ца хилар да-кх, дий? Фу да цох, зӀамига саг? Ай, со арме вахийта раьза яц, нана, аьлар Сосе, корзагӀа иккхача даь-даьх кхералуш. Бакъахьа яц, деша ваха веза. Дийшача арме дикагӀа накъаваргва, аьлар Лахана. Э, дади, хьо сайгахьа хургва мотташ ма варий со-м. Аз хадад хьона. Кхоаннахьа хьай каьхаташ мехкдаьтта институте дӀачулелахь. Цига арме гӀулакх чакхдоаккх хьона, деша дешийт хьона цхьатарра. Хьона дезар, тхона дезар вӀашка отташ дика моттиг я из. Сона мога-могаш Ӏа хьай нанна халахетар дергдац хьона. Дой яхь, венна ва хьо, аьлар воккхача саго. БӀаьстий даьтта зиза мо сийрдаьлар цу минуте Тамаре юхь. Адамий кхар кхаьчача оалхазар дар мо детталора къонача кхалсага дог. Вешта хӀанз 26 шу мара мича даьннадар цун. ГӀалгӀаша ма аллара, бер бос бовнзар-кх миска. Тамарена цу минуте шийла ираз долашагӀа цхьа саг хетацар. Укх малха кӀал. Дади, ма дика болх бу хьо вена. Таххане хьо вена ма дика болх бу, аьлар цо, маьрден мара эккхаш. Сосе борд Ӏотаккха Ӏочулаттар. Раьза воацаш нийсвелча, иштта борд Ӏотаккхаш оамал яр цун, зӀамигача бера дар санна. Оаш яхар ца дича валац со, аьлар Сосе. Бакъда чӀоагӀа лоӀам бар са, цкъа арме ваха деша отта. ХӀара хӀаман ший ха я, аьлар Лахана. ХӀанз тӀема ха яц. Дешар керттера да. Из да-кх аз укхунга массахана хьалхадоахар, аьлар Тамаре. ВӀаштӀардаьча цӀеношка Ӏелг да гӀалий тӀа. Сона Ӏаьдало хьахьожадаь цӀенош да. Цу чу дахаргда шо, КӀиран дийнахьа хьа цӀа доагӀаш, хьо а, хьа нана а, аьлар Лаха. ХьавоагӀа со, аьнна, маха цӀагӀа хьалчуваьлар Соси. Тамаре елаелар. Цхьа къаьга елар дар тӀа уза батт йоацаш. Лахана дика кхетадар ший несийгара хьал. Дика раьза вац вайна зӀамига саг, аьлар Лахана, Тамарегахьа бӀаргтоссаш. ТӀехьагӀа ше кхетадергда, боккъала сона дика дар де лаьрхӀа хӀама дар, са гаргараш вӀашагӀделлар, аьнна. Дера, дади, чӀоагӀа гӀулакх-м да хьона хӀанз Ӏа цунна даьр. Дешараш юкъ-юкъе ца йолийташ, дӀачакхдаха деза. Цхьан шера, вокха шера, ха дӀа мел йода диц ма лой, Ӏомадаьр. Ӏа цох хотташ, хьалхадоаккхаш, дӀахо из ца дехьча. Мичча хана Ӏомалуш хилча-м цаӀ ма дарий из. Шед долча хӀаман ший ха я, деша а, эскаре ваха а, саг йоалаяра а. Сецар из цхьан минута. ХӀа, из дий, Тамари? Вицлора хьона со, аьлар Лахана, лаьрххӀа Тамарена дӀатӀаверзаш. Саг йоалае хьалха вац хьона из, ма вий? Тамари цецъяьланзар Лахана из дош хьоадара. Шоана хьашт дале, гӀадъяхар нана. ВаллахӀи, хьалха-м яц. Цкъа телефонаца йоӀаца Сосе дӀахьоргда къамаьл хезад сона. Хьайла, со ма вар хьона сай дагахьа, мала хьоайча бакъахьа яр хьогӀ кӀаьнк а яхаш. Дера хинна вац сона хийтта кӀаьнк таккхалча Ӏеш. Хьай наьнасара АллахӀ егга, фу йоахар укхо? Ала ховш вий вай вар? Аркъал яха елар тоам боацаш хиларах, сакъувлаш елар Тамари. Дика хов хьона, дади. ВаллахӀи, хьеха дезаш вац, аьлар цо юххера. Мишта дувцар укхо, Тамари? ЧӀоагӀа хьашт ма да сона из ха, аьлар Лахана, тӀаршше тӀоараш вӀашкадетташ елаш. ОагӀор йирза, аьлар Тамари. Дади, вай шиннена юкъе да хьона из. Дукха вагӀа. ЧӀоагӀа новкъа хургда Сосена, аз шийга ладийгӀалга гучадоале. ХӀай, дӀаяла, цун даь-наьнага тӀехьа-м аргдац. Укх вошийна вира тӀагӀолла са-м чӀоагӀа яхь ма йий, нахаца меттел вай чу хьенна са тӀехьа. Хов сона, аьлар Тамари. ВиӀий истий раьза бац хьона, Ӏа Сосе чӀоагӀа могав яхаш. Э, мога ца вича воалл из, медалча школа яьккха, гӀалгӀа мо нийсвенна латт зӀамига саг. Ераш бахалба сай, пи-па яхаш, кхел летача алапаш вӀашагӀдетташ багӀараш могабергба аз? Из дац укхаза. Со нийсхо е Ӏомаву. Сосена бӀарахьежаш, уж хила беза дешарца ма мезза хотталуш. Дера дадега царна ала да дика хӀамаш. Кхо даь эггавац, Дала мукъалахь. Сона-м шаьра хов из, дади, хьо массаза хиннав ши духье йоацаш, аьлар Тамари. Ше хьалха денна хаттар Тамари дицде йоаллаш мо хийттар Лахана. Цхьа говза, белгга гӀалгӀай къоанош бӀарг оамалца ду хаттар дар цо. Вож елаелар. Сихлуш яцар виӀий уйлаш яста. Дади, хӀанзарча наьха йохкхонаш яр-кх ераш, аьлар цо, доккха хӀама дацар из-м яхача хьисапе кулгаш дӀай-хьай дахийта. Лахана вацар цу деша тӀера вала лаьрхӀа. Юха а говзаме бӀаргаш еза йистхилар из. Сосе котварий са дика йиӀиг? — хаьттар маьр-дас. Кхы яха а, яла а Тамарена моттиг ца юташ. Вож борд-бордагӀа елаенна йистхилар. ДӀа ца аьлча, хӀаьта а соцаргвоацаш мича яр аьнна. Дади, Надифа яхаш я йоӀ, из укх шера хӀамаш тегача дешаха гӀерташ я. Каст-каста со яц аьнна шийна хетача юкъа телефон тох йоӀага. Деша яхар дика да, маха Ӏомабар геттара дика да кхалсага, массаза накъадаргдолаш дола хӀама да, аьлар Лахана. ХӀаа, сона дика хет из йиӀиг, тӀабувхача гӀирса а, яьха-мос лелаяра а, дешара тӀехье яьнна моттиг вайна бовзаш ма бий уж. Хьан я из? — хаьттар Лахана. Бибердий-наькъан Уций виӀий йоӀ. Цхьа кӀеззига уйла яь, Лахана аьлар: дика баргаш ба, со раьза ва, тӀаккха? Вай чу оал. ХӀама эшаргдац хьона, Надифа. ВаллахӀи, гӀайгӀа ма елахь цунах, аз дош лу хьона, хьай паргӀата дешалахь. Дош дӀай-хьай даьккхад цу шинне, аьлар Тамаре, безаме маьр-даьна бӀарахьежа. «Дера, аьлар Лахана. Со се даьгара даккха дезаш ма хиннадар хьона из дош. Ваха а вала а цун моттиг хургйоацаш». «Из дӀадаьннад, — аьлар Надифас. — ТӀаккха йоӀ вайна раьза йолийта-кх из?» — хаьттар Лахана Тамарега. «Е дера, — аьлар вокхо, — дукха чӀоагӀа-м, цунна шеко яц. Сона из ховчох-м яц». «Дика да-кх хӀаьта. Цхьана дӀадешаргда цар. Но цхьа хӀама да бакъдар аьлча, со цецвоалаш», — велавелар Лахан. «Фуд из, дади?» — хаьттар Несо. «Ий, укх хӀанзарча наьха чехка вӀаштӀехьадоал-кх шедарг. Сиха-м, валлахӀи, аз мора доал-кх». «Из-м бакъ да, — аьлар Тамаре. — Хин даьлча мара ховргдац хьона, вӀалла цар дагахьа фу кхоаб». «Иштта дале-м сога бита Ӏа шоаш», — аьлар Лахана. «Дади, фу дагалаьцад Ӏа?» — хаьттар Тамаре, сихвенна ший пхьош доацилга тӀаювхаш воаллача Лаханга. «Тамаре, сона дагадехар, хьа дог раьза доацаш хӀама дац хьона. Кхоаннахьа цунна эшаргда мел долча каьхата зем белахь. Соси деша дӀаоттаргда вай сихагӀа тидам бе безар. Дисар ший метта доагӀаргда, Дала мукъалахь». «Соси, дади ваха воалл», — дӀакхайкар кӀоарга Тамаре. Воша сихонца чуиккхар. «Дади, сиха ма ле, аз доттам кийчдаьд вайна, хоза безаме дагӀаргдар вай». «Со деша воде а», — чакхдаккханзар цо ший къамаьл, Фела дисар. «Доттам яхай, кӀаьнк?» — хаьттар цо Сосега. «ХӀаа, — аьлар вокхо. — Деррига дуне чухарцача мо ботт эза». «ХӀей, кӀаьнк, доттам, доттам да аз вайна кийчдергдар. Беррига мохк цецбоаккхаш-м доттаргда вай из, Дала мукъалахь. Цунах тешалахь». «Цо фу доттам дувц?» — кхетаданзар Сосе. Цхьабакъда, Лахан дӀавахачул тӀехьагӀа геттара дог айденна йиш лекхаш йолча Тамарех цецваьлар из. Ше малх ваьлча, наьна багара «хӀм» яхаш тӀехьа йиш хезанза вар зӀамига саг. «Эй, ва нана, дика да-кх иззал хьона дика хетар хинна», — аьлар Сосе, нана мара йолаш. «Хиннад, бакъахьа хиннад, — аьлар вокхо. — Сона хила мегаргдий дика хетар? Даде кийчдергда аьннача доттамага са даха-кх со хӀанз», — аьлар цо, аркъал яха елаенна. «Боккхийча наха доттам кийчде ма хацар, — аьлар Сосе. — Царна вӀалла дош хетац, дулх махьарах дакъа ца хилча. Оаха хоза шортта боарамах дола дулх кийчду, цунах мел йоагӀа хӀама техе». «Дулх дика хулий, Сосе, вӀалла цох хӀама ца техача безаме хул хьона даар. Дера, вай даде дӀатохалой, шоашта мел ховр дицам лургда шоана, хьоме къонадараш», — аьлар цо. «Мегаргда, — аьлар Сосе. — Аз аьннадаре, сона моттаре, хӀаьта а отташ дац укхаза». «Идёт солдат по городу», — яха илли оалаш араваьлар из. Тамаре цунна тӀехьа хьежа, хоза наьха мо цох эккхийташ, елаенна аьлар: «Идёт студент по городу», — ала. Ӏуйра ламаз даь воаллашехьа, шоай беша фуд малад хьожаш, оамал яр Лахан. Хий тоха дезачунна хий тохаш, хьалъехка езар хьалъехкаш, хоаде езар хоадеш, массанахьа бӀарг лакхе чакхвалар из. ХӀаьта тахан кхийтта боагӀача ахкан малхал хозагӀа хетар цунна ше кхедаь баьцтараш. «Хьайла, Римерча выставке ма яц укх тайпара насежи помидораши», — аьлар цо. Ма даггара уж хьалхухьаш. Селхан хинна товр царна тӀатехача, малх ше ма барра дӀалачкъа безаш, сов сийрда йолаш, иштта яр Лахан уйлаш. Идрис цӀен тӀара ваьлча, хӀанз мо дог деладенна нийсвенна вацар из. Ший цӀагӀарчарна меттел арахьарчарна тӀехьа. Хийрача нахаца безаме хила доагӀа, вешта хьан йоах, цӀагӀара бараш а, бозий нах, бозий йолхаш мо хьогӀ ада беза. Дошо юкъ хозагӀа а, эзделагӀа а я. ХӀаьта таханара шийгара хьал наьха долаш мо хеталур цунна цкъаза. ТӀаккха-м гӀан кхелахь шийна дайнар ховр доацилга хайча, метта воагӀар из, белгга гӀадвугар цу дешо. Кабуцашка хьожаш вар из, вотий, Ӏуйре дика хийла хьа, аьнна, зӀамига саг укхунна хьагаргавеча. «Машарца вахал, дукха вахал хьо», — дар жоп. «Хьама дий укхаза да? Хоаттарг мер волар могаш вий?» — хаттар дар зӀамигача саго. «Дика доахк, Дала мукъалахь. Шуга да фуд?» — юхадерзар цун хаттар Лахан. «Дика Ӏа тхо. Дукха хьежавергвац аз хьо, вотий. Селхан Ӏобенача наькъа тховсара сарахьа хьакхета ала лаханга аьнна вайтавар со дади. Шерра велавалар даьлар лаханга. Наха оаллача беса тӀеххьара церг гучайоаккхаш шера. Дикка кхаъ ба-кх Ӏобенар. Чувала, хьо мо бола хьаьший ма хадалба бусалбий кошка, аьлар цо, зӀамига саг баламашкара хьалоацаш. Воти, хьона хала ма хеталахь, кхы дукха моттигаш я са отта везаш, аьнна, бехказаваьлар зӀамига саг. Дика да хӀаьта, са бешара кегамега хӀама йоацаш ма гӀоргвац хьо, аьнна, Ӏокхайда юстара лаьтта тускар хьаийца, шийна мег-мегаргья аьнна мел хийтта баьца даараш чудиллар цо цу чу, тӀенкӀ аьнна, тускар хьалдузаш. Вож сагӀа а баркал аьнна цӀавийрзар. ХӀаьта сарахьа хьо тӀаювхаш кӀай кийтале, цунца товш сийна галфе хаче, элтара кийтала, шийца пхи саг волаш, уцен наӀарга вахар Лахан. Кийчдаьча истолах кхеттар цар тоам хинна баьнналга. ХӀаьта Сосе нускал а цӀакхаьчар дукха ца говш, хетаргахьа из духьал ма хилланзар шоана цу деша. Тамаре ший цӀагӀа яха Ӏийра. «Инзаре хьо городе?» — хаьттар цунга Лаха. Дика мегар цунна нус ший цӀенах кхетар. Тамаре ший даьна а нанна а уллув яхар. ХӀаьта Надеваи Сосеи кӀира цкъаза цӀакхоачар. Иштта ераш бахаш пхи-ялх шу даьлар. Сосе дийша а ваьнна, прораб болх беш вар. ХӀаьта Надева йоккхача ателье хьаким хинна дӀаяхар. Тамаре ший виӀий берех йоаллар, уж шиъ дар, йиӀиги кӀаьнки. ТӀехьагӀо сеца юрт йолаш, Тамарера коа-наӀарга гӀолла чакхъяьнна дӀаяха езаш гӀулакх хилар са. Къаьгга кӀай, цӀена, хоза машен сецар Тамарий наӀарга. Сосе хила веза-кх ер, меттар сона, балха тӀа хилча машен эца тарлу зӀамигача саго. Цецъяла аргӀа кхаьчар сога цу юкъе. Машена тӀара Ӏоваьннар Идрис вар. Дера вар, мосаш кӀайенна яле а вейзар сона тхоай моцагӀа хинна лоалахо. Дуккха из сол воккхагӀа вале а. Машена чура доккхий тӀормеш Ӏодаьха шоай коа чу ваьлар из, духьалдаьхкача берашка безаме къамаьл деш. «Дади, оаш мел йийха хӀамаш ийцай шоана, шо дика хиларах», — аьлар цо царга. ГӀожаш баха гӀадбаха тувсалуш, цунна тӀехь-тӀехьа коа чу лелар. Боккъала гӀадйигар со цу дешо, бакъдар хьаналца. ХӀаьта тхоай гаргарча наха хоам бир сога хинначох. «Идрис цӀавенав», — аьлар цар. ХӀаьта Лахан, цун дешаца аьлча, батах топпар хьакха Джамалдина юха наӀарга вахав. Джамалда машкаш. ЦӀаькхаза со хьо сох тешаре, ялсмала гӀоргвар хьо, аьннад цо цунга. Сих-сиха-м Джамалда воаставенна вац. Хьажал, виӀий дезал эттача цӀакхаьчав е мега къонах яхаш, яппараш яьй дас чӀоагӀа. Кхозза диаза вахав Лахан Джамалдий наӀарга. Яххьара а воша кулге венав. Лахан, цӀаькхаза а хьох тешаргва-кх со. ТӀаккха-м Даьлага ба хьа болх, аьннад Джамалдас Захалга. Воша велавенна. Дера, Захал, аьннад Лахана. ХӀанз со Ӏеха ма вергвац хьона. Сох хьабаьннача наха тхьовра мо бӀаргаш къайла, со лелар чакхдаьннад. Кхы а юхьмараш аз йоагайтаргьяц аьлча бакъ дац хьона, ма тешалахь. Даьллахьий, Лахан, дилла воагаваьчо хин фу яхад оалаш да-кх, аьннад Джамалдас. Из да-кх вай шинне леладар. Хьо хьай оагӀорахьа, со сай оагӀорахьа. Со сай виӀий воӀо Ӏомаваьв, аьлар Лахана. Кхы юхьӀаьржаш ца хилийта. Мишта? Цо а Шамал шайх хилар вайна, велавелар Джамалда. А, аьннад Лахана, дизза дола къонахчун дош даха варгва со хӀанзчул тӀехьагӀа. Цох Дала мукъалахь, дикадар хургда. Мехкахой, дӀахо йисача хана кицайх лаьца кӀеззига дувцаргда вай. ХӀана аьлча, вай фуннагӀа моллагӀа дувце а, цхьа кога гӀирсах дола кӀаьга санна меттаца бочал хотташ да кицаш. Кога гӀирс къоагабаь ца хьеж, деррига саг дех сирт доаккх цо. Из хоза хилча геттара. Из мо белгга ший хоза моттиг вай метта юкъе дӀалоац кицаш. Массане оалаш да-кх, кицаш юкъе кхувлаш къамаьл деш вар из, чӀоагӀа шаьра саг ва из, хоза хотт цо кицаш меттаца, аьле. Уж кицаш дукхагӀа мел хов мотт чоалхане хозагӀа а, дуккха хӀама дагадохийташ а, цу гонахьа дӀа гаьнача заманга хиннар а, укхаза юххе вайна бӀаргагуш дар а вӀашкадоаладеш, цунах хоза сурт-сибат отт. ТӀаккха, кицаш хӀанз, вай вахаре мел денад аьнна ала йиш йолаш яц, дац, цхьабакъда, геттара, цхьа иттех, ткъаьх кица хургда наха довзаш а, юкъе уж леладеш а. Бакъдар ала деза, уж доацаш а, кицаш вайнаьха метта юкъе дукха да, дукха лел. Е деррига литература а, фольклор лардах эттад. Долче, хӀанз вай вӀашагӀкхетараш долаш, цу кицашца бувзам лелабе хьожаргда вай. Е хӀанз аз шоана духьал доаллаш долаш дола кицаш, дукхача наха довзаш дац аьнна хет сона. Со се ераш вӀашагӀдийккараш. ЙоӀ маьре яхийта лайча, нанас ший хьокха коа нув, йоах. ЙоӀ хоза хилча, найц сиха кораву, йоах. Котаман гӀанахьа кӀа гу, цогала котам гу. Корта шелалгахьа бита, когаш дӀайха лоаттаде. Корта хилчахьа кийма кура йоагӀаргьяр. Куравалар во да, из Далла везац, нахах воал. ХӀаране юлараш ший юхьмараш я. Дагалаттар дисту. Хин бух ца техкачо цу чу Ӏоажал лахай, йоах. Кхоанарча хударал таханара дила тайнай, йоах вай даьша. Мискача фусаме дахка эттабац. Топ бе йоалаш чхьаьрхо вайча къайго яхад: «Хьаькъал долчо сона топ бе ергьяц, Ӏовдал волчун ер сох хьакхетаргьяц». Наьха Ӏовдало велаву саг, шийчо велхаву. Мецача жӀале шийна да лоац. Нах болча малейке ший цӀагӀа шайтӀа хул во кхалсаг. Наьха кулгача нитташ боахаш атта. Нокхар мозо тӀехьа диказа лох, миччахьа яхийтац цо юв. Нувр говран хозал я, хӀаьта дика кхалсаг вахара ираз да. Нув хинна нус ма юсийла, нус хинна нув ма латталба. Ма мезза озабича муш тӀехьа хатта. Уст мишта ба дӀабежача хов, кхалсаг дикал ага хьежача хов. Саг сага тӀакхача сихло, Ӏаькха хьунагӀа кхача сихло. Сий доадечул корта бовр дикагӀа да. Саг сага бӀаргашка хьежача, Даьла цун дега чу хьежача. Сигале седкъаш хозъю, кхалсаг яхача мосаш хозъю. Саг вовзахье воале, цун оамалга хьажа, бер довза хьайна лойяхь, цун ловзарга хьажа. Сиха кхачаш бола сом сиха талхара тӀера хул. Эздийча саго декхар сиха вале дӀаалу, наӀарга нах ца ухийташ. Саг зехье воалле, цун юхалург ахча ле, яхад вай даьша. ГӀайгӀо мӀараш яхаю, сакъердамо мосаш яхаю. Саг шин хӀамо къавалийтац: хозача оамалои, цӀенача дегои. Иддар сигӀагӀа кӀаьдлу, водача тӀехьагӀа дӀакхоач. Таьзета меца гӀо, ловзарг вузае. Фаьлгий да вац, бегий гӀод дац. ТӀехваьнна мерза ма хила, мозий хадаргдац хьона тӀера. Хьай вӀаштӀехьа долаш лоста ма е, лостаяь яле тоха, яхад вай даьша. ХӀаьта саготдер да эггара халагӀа дола лазар. Урс цхьан оагӀор мара дац ира, хӀаьта мотт бӀаь оагӀор ира ба. Ловзарга вахача хозал къерд, ваха хайча дикал къерд. Шийна бӀаргадайначох мара ца тешар, гаьна ваьле дӀавода. Ахча бегаш, бакъдар дошо. Цхьадолча оакхарел кхерамегӀа да адамаш. Ӏайха лаьтта вонна оахе а, макха дика баккхалахь. Оамал ца йовзача говра тӀехьашка ма валалахь. Болча дас мог баьб аьнна, етт ма эцалахь. Ахка мискачарна, Ӏа хьалдолчарна. Хозача дизашта юкъе а нетташ нийслу. Бехка етт шерийна дика хул. Баьсса Ӏайг бага кхахьац, из дошо бале а. Борз хила еза берзан духьалваьннар. Цогал хила деза цогала духьалваьннар. Боккхача бохамо сагах жӀали ду, массаза из лорадеш да. Воча кхалсага мар сиха къалу. Вешийна кхо даьр къуш дихьад йоах. Во дечо, дика дечо шийна ду, во наха ду цун мотти. Де къоначунга ле, Ӏаса къаьначунга лета. Дикача йоӀо юххе ду маьрел. Дикачунга Ӏа дувце кхетаргва хьох, вочунга Ӏа дувце кхардаргва хьох. Дайнача урс мукъ дошо хийттаб. Во жӀали ший коа мара мӀайра хилац. Найц даь-сесага а дукха веза. ЖӀален тӀехьа дацлац шийна даь дика. Кхалсаг йовза гӀерте, из мишта кхалсагага хатта яхад вай даьша. Ираз доацачо гулдаьр ираз долчунга кхаьчад. Хозало бӀаргаш кхоаб, дикало са кхоаб. Хайна вагӀачо хьацар мара Ӏодаьдац. Иштта дукха да вайнаьха кицаш. Белгга, сона вайна юкъе лелаш хазанза да е цхьа кица. ДӀаоалаш хала да из, деза кица да из. ХӀаьта а е хьалха аз белгалдаьхараш санна, бартал тоха йиш йолаш кица да. Оттабаьча бӀаргех бӀарг хиннабац, даьннаваьча вешех воша хиннавац оал. Ма дукха нах раьза хургбац цу деша. ХӀаьта а дукха йолча моттиге уж хӀамаш нийсдаларах, халкъо бакъдий дӀаоттаду из хӀама. Цхьабакъда вайна юкъе уж мо долаш дола хӀамаш нийса ца далча хоза да, вайна юкъе барт хилча хоза да, шевварг гаргало волаш санна цхьана ваьхача. Цул беркатегӀа долаш хӀама дац. Мехкахой, иштта дар таханара вай вӀашагӀкхетар. Ӏадика хийла шун, маьрша дахалда шо.